chaque fois qu'on la disait belle, sa mère hurlait intérieurement. Les gens croyaient que c'était une bénédiction. Ils ignoraient que c'était une dette. Il y a très longtemps, dans le village de Muaba, niché entre des collines verdoyantes et des palmiers qui se balançaient doucement sous la brise tropicale, naquit une enfant sous un ciel particulier. La nuit de sa venue au monde, la lune refusa de se cacher derrière les nuages. Elle resta suspendue, basse et pleine, inondant les cases en terre rouge et les sentiers poussiéreux d'une lumière argentée si pure qu'on aurait dit qu'elle voulait tout voir, tout témoigner. Les vieilles femmes, assises sur leurs tabourets devant leur porte, murmurèrent entre elles, la lune ne veille ainsi que quand le destin change de robe. Dans une petite case au bord du village, une femme nommée Maman Shima poussait ses derniers cris de travail. La sage-femme, les mains expertes et tremblantes d'émotion, reçut le bébé qui sortit en poussant un vagissement furieux, comme s'il protestait déjà contre le monde. Mais ce ne fut pas ce cri qui fit retenir leur souffle à toutes les femmes présentes. Ce fut le visage de l'enfant, lisse, parfait, illuminé d'une lumière intérieure, comme si un sculpteur divin avait pris tout son temps pour la modeler un jour où il était particulièrement inspiré. Elle est trop belle, chuchota une des aides, la voix presque effrayée. Une enfant pareille ne traversera pas la vie en silence. Maman Shima, épuisée mais rayonnante, rit doucement en serrant sa fille contre elle. Et alors? Mon amour pour elle ne compte-t-il donc pas? Si la beauté a un prix, je le paierai moi-même. Elle ne savait pas encore à quel point ces mots seraient prophétiques. Le prix ne tarda pas à se manifester. Un après-midi, au bord de la rivière où les femmes venaient remplir leurs calebasses, une voyageuse d'un village voisin aperçut la petite Amara, alors âgée de 5 ou 6 ans, qui se penchait pour soulever son pot en terre. Le soleil effleura son visage, et la femme resta figée, la main en l'air. « Mon Dieu » souffla-t-elle. « De qui est cet enfant? Quelle beauté! Ta mère doit être fière. » Les autres femmes approuvèrent, les yeux brillants d'admiration. Les petites filles regardaient Amara avec une envie mêlée de fascination. Amara, rougissante, marmonna un « bonjour, tante » et rentra vite, le cœur battant, à la fois gênée et secrètement réchauffée par ces mots. Ce soir-là, Maman Shima sentit une douleur sourde dans le bas du dos. Elle crut d'abord à la fatigue des travaux des champs. Elle prit des herbes, se massa avec de l'huile de palme, s'allongea tôt. Mais à minuit, la douleur se répandit comme une flamme, remontant le long de sa colonne, serrant sa poitrine. Elle eut du mal à respirer. Ses doigts devinrent glacés. « Maman » murmura Amara dans l'obscurité. « Qu'est-ce qui ne va pas » Maman Shima força un sourire. « Rien, ma chérie. Juste les vieux os qui se plaignent. » Mais ses yeux brillaient de larmes qu'elle ne savait pas expliquer. Au matin, la douleur avait disparu aussi soudainement qu'elle était venue. Pas de fièvre, pas de toux, aucune trace. Seulement une faiblesse étrange dans les jambes quand elle balayait la cour. Ce même matin, 3 femmes différentes arrêtèrent Amara sur le chemin. « Amara, tu deviens une vraie femme » dit l'une. « Ta beauté ouvrira des portes que tes pieds n'ont jamais foulées » ajouta une autre. « Ta mère va bien profiter quand les prétendants commenceront à arriver » plaisanta la troisième. Au moment précis où leur rire éclata, le balai glissa des mains de Maman Shima. Une douleur aiguë lui transperça la poitrine. Elle dut s'appuyer contre le mur pour ne pas tomber. Un froid glacial l'envahit. Une pensée sombre s'insinua, est-ce ainsi que ça commence? Elle ne dit rien. Elle ramassa simplement son balai et continua à balayer lentement, comme si elle chassait la peur hors de la cour. Les années passèrent. La beauté d'Amara ne s'apaisa pas, elle s'épanouit, sauvage et irrésistible. À 18 ans, elle était devenue le genre de femme dont on compose des chansons, celle dont on parle dans les veillées autour du feu. Les hommes qui autrefois ignoraient Maman Shima la saluaient maintenant bien bas. Les jeunes garçons inventaient des prétextes pour aller chercher de l'eau juste au moment où elle passait à la rivière. Et à chaque compliment lancé sans réfléchir, quelque chose en Maman Shima se brisait un peu plus. Quand les femmes du marché s'exclamèrent en chœur, « Amara, tu rayonnes aujourd'hui ». Cette nuit-là, les articulations de Maman Shima enflèrent au point qu'elle ne put se lever. Quand un groupe de jeunes hommes rit en disant « Si la beauté passait par ici, elle s'arrêterait chez toi », la vue de Maman Shima se troubla pendant des heures, elle laissait tomber les assiettes, comme si ses doigts ne lui obéissaient plus. Elle cachait tout. Elle serrait les dents quand Amara la regardait. Elle souriait malgré la douleur. Une nuit d'orage, alors que la pluie tambourinait sur le toit de tôle, elle appela Amara près d'elle. « Écoute-moi bien » dit-elle d'une voix faible mais ferme. « Quand les gens te complimentent, ne souris pas trop. Ne te gorge pas de leurs mots. La beauté est douce, mais elle prend toujours quelque chose en échange. »« Maman, tu es juste fatiguée » protesta Amara. « Tu travailles trop. Qu'est-ce que mon visage a à voir avec tes genoux ?» Maman Shima ferma les yeux. Elle aurait voulu tout dire, « Chaque, tu es belle, me coupe là où tu ne peux pas voir. » Mais elle craignait de planter la culpabilité dans le cœur de sa fille. Elle se contenta de murmurer. « Promets-moi de ne pas courir après les louanges. »
Fais en sorte que la vie admire ton cœur, pas seulement ton visage. Je te le promets, répondit Amara, même si elle ne comprenait pas encore vraiment. Le village, lui, ne se souciait pas des promesses. Quand le roi annonça que son fils unique, le prince Somadina, était enfin prêt à prendre épouse, la région entière vibra d'excitation. Le crieur public parcourut les chemins en criant, le prince cherche une femme dont la seule présence fasse taire une salle. Beauté et grâce, à l'intérieur comme à l'extérieur. Tout le monde pensa immédiatement à Amara. Le jour de la sélection, la cour du palais débordait de jeunes filles parées de leurs plus beaux paniers colorés, de perles qui tintaient à chaque pas, de coiffures élaborées. Mais quand Amara entra, un silence tomba, profond, presque sacré. Même les mouches semblèrent s'arrêter. Le prince Somadina, debout auprès de son père, oublia de respirer un instant. Ce n'était pas seulement la perfection de ses traits, c'était la douceur tranquille avec laquelle elle se tenait, comme quelqu'un qui avait déjà vu la souffrance et choisi de marcher avec précaution pour ne rien briser de plus. Les murmures commencèrent doucement, puis grossirent comme une vague. Regardez cette beauté. Sa mère est bénie des dieux. Si le prince ne la choisit pas, il est aveugle. Dans leur petite case, maman Shima était seule, à genoux sur sa natte, en prière. À chaque « Amara est belle », prononcé quelque part, une aiguille invisible s'enfonçait plus profondément dans son corps. Sa respiration devint courte, saccadée. Ses mains glacées. « Seigneur, murmura-t-elle, si un sacrifice doit être fait, prends ma force, prends ma santé, mais laisse ma fille vivre. » Au palais, le prince s'avança. Sa voix résonna, claire et assurée. « J'ai vu beaucoup de visages. Mais un seul m'a touché au cœur. Amara, fille de Shima, avance-toi. » La foule explosa. Tambours, cris de joie, ululation des femmes, sauts des enfants. Les compliments fusèrent comme des oiseaux libérés. Reine Amara. Regardez comme elle lui va bien. La souffrance de sa mère se transforme enfin en bonheur. À cet instant précis, devant sa case, maman Shima s'effondra. Quand Amara rentra, encore étourdie par l'attention, le choc, la peur, elle trouva sa mère allongée sur une natte chez la guérisseuse, les lèvres pâles, les yeux à peine ouverts. « Maman !» Amara tomba à genoux. « Parle-moi, je t'en supplie. » Maman Shima esquissa un faible sourire. « Le prince t'a choisi ?» Les larmes roulèrent sur les joues d'Amara. « Oui, mais qu'est-ce que ça veut dire si toi tu es comme ça ? Je vais lui dire non. Le palais, je m'en moque. Je te veux toi. » La guérisseuse, une vieille femme aux yeux profonds qui avait tout vu, observait en silence. Elle connaissait les rumeurs, les coïncidences trop parfaites. Elle tout sauta. « Tu ne lui as jamais dit, n'est-ce pas ?» Maman Shima déglutit. « Que voulais-tu que je dise ? Que chaque fois qu'on la trouve belle, on me rapproche de la tombe ? Fallait-il que je lui demande de cacher le visage que Dieu lui a donné ?» La guérisseuse soupira, puis se tourna vers Amara. « Quand tu es né, ta grand-mère est venue me voir. Un esprit lui avait parlé en rêve. Cet enfant aura deux visages, l'un pour le monde, l'autre pour sa mère. Plus le monde aimera l'un, plus l'autre souffrira. Il fallait cacher sa beauté pour protéger sa mère. » Amara sentit son cœur s'arrêter. « Cacher ma beauté ? Comment ? En fuyant les louanges. En vivant simplement, loin des regards. En rendant ta vie si ordinaire que ton visage devienne décor, et non spectacle. » Amara pensa au palais, au prince, aux cris de la foule. Son estomac se noua. « Nous n'avons pas caché, murmura-t-elle. Nous avons fait l'inverse. » La guérisseuse hocha la tête avec tristesse. « Et ta mère paie la dette. » Le silence fut lourd comme une couverture de plomb. Cette nuit-là, tandis que le village fêtait avec tambour et danse, la guérisseuse posa le choix à Amara. « Si tu épouses le prince, ton nom voyagera loin. On composera des chansons sur ton visage. Les louanges tomberont comme la pluie en saison des pluies. La dette que paie ta mère aujourd'hui triplera. » Amara pâlit. « Alors si je deviens reine, je la tuerai. » La guérisseuse regarda le corps frêle de maman Shima. Parfois, la beauté n'est pas un don. C'est une épreuve. Amara resta figée. Tous les souvenirs affluèrent, les douleurs soudaines de sa mère, les malaises inexpliqués, toujours après un compliment. Le lien était là, évident maintenant. Il y a une issue, souffla la guérisseuse. L'esprit a promis que la malédiction se briserait si, une seule fois, tu choisissais la vie de ta mère plutôt que l'admiration du monde. Publiquement. Là où les louanges ne pourront plus te suivre. Comment ? Refuse la couronne. Rejette le prince devant tout le monde. Choisis une vie qui fera parler de ton choix, non de ton visage. Amara sentit son cœur cogner comme un tambour de guerre. Refuser un prince. Jeter une couronne que d'autres auraient tuée pour avoir. Transformer sa beauté en sujet de moquerie. La guérisseuse posa une main douce sur son épaule. Parfois,
briser une malédiction passe par briser aussi les attentes des autres. Le lendemain matin, la place du palais était à nouveau noire de monde. Le roi, vêtu d'or et de rouge, trônait. Le prince Somadina cherchait Amara du regard, le cœur battant depuis la veille. Amara entra vêtue du pagne le plus simple, sans perles, sans huile dans les cheveux, sans bijoux. Juste son visage nu. Toujours aussi belle, malgré tout. La foule s'enflamma, voilà notre reine. Sa beauté seule attira les visiteurs jusqu'ici. Amara avala sa salive. Ses mains tremblaient, mais ses pas restaient fermes. Le prince sourit en la voyant. Amara, je suis heureux que tu sois venue. Viens à mes côtés. Amara inspira profondément. Les mots de la guérisseuse résonnaient, choisis la vie de ta mère. Elle s'agenouilla, non pas près de lui, mais devant le roi. Mon roi, dit-elle d'une voix claire qui porta jusqu'au dernier rang. Je ne peux pas épouser votre fils. Un silence de mort tomba. Le roi cligna des yeux. Que dis-tu? Je ne peux pas l'épouser. Si je le fais, ma mère mourra. Ma beauté n'est pas gratuite. Chaque louange qu'on me donne devient une douleur dans son corps. Je ne monterai pas sur un balcon à sourire pendant que les os de ma mère se brisent dans l'ombre. Des murmures éclatèrent, elle est folle. C'est l'orgueil. Refuser un prince? Le visage du prince se ferma, mêlant confusion et blessure. Amara, les larmes aux yeux, poursuivit, ce n'est pas la peur. C'est une dette. Que je refuse de la laisser payer seule. Puis, dans un geste que personne n'attendait, elle prit le petit couteau à la ceinture d'un garde proche, saisit une longue mèche de ses cheveux si admirés et la coupa net. Les soupirs horrifiés fusèrent. Les mèches noires tombèrent dans la poussière comme des morceaux d'une couronne qu'elle détruisait elle-même. Si ma beauté doit faire mal à quelqu'un, dit-elle, la voix brisée mais forte, alors qu'elle me fasse mal à moi. Qu'on dise que je suis folle, que j'ai gâché ma chance. Plutôt cela que chaque compliment soit une blessure dans la chair de ma mère. Elle n'était pas laide, mais elle n'était plus la déesse qu'on avait adorée. Elle était humaine, ordinaire, vulnérable. Le silence devint oppressant. Puis une voix de femme brisa l'air depuis le fond de la foule. Assez. La promesse a été tenue. La guérisseuse s'avança. Il y a des années, ce village a fait un marché sans le savoir. Vous avez nourri la beauté de cette fille avec vos mots, et vous avez donné ses maladies à sa mère en échange. Vous avez cru à des coïncidences. Aujourd'hui, la dette est annulée. À ces mots, Amara sentit une chaleur douce monter de sa nuque, se répandre dans tout son corps comme un soleil liquide. Au même instant, dans la case de la guérisseuse, maman Shima ouvrit grand les yeux. La douleur s'était enfuie. Elle se redressa, rit et pleura en même temps. Ses os semblaient ceux d'une femme de 20 ans. Sur la place, une honte lourde tomba sur la foule. Vous avez loué son visage, continua la guérisseuse, mais vous avez ignoré la femme qui l'a porté. Vous avez adoré le fruit et laissé l'arbre mourir de faim. Elle se tourna vers Amara, agenouillée, cheveux coupés, yeux gonflés. Enfant, ton sacrifice a brisé la chaîne. Désormais, ta beauté t'appartient. Elle ne boira plus la vie de ta mère. Le prince Somadina descendit de l'estrade. Il s'approcha lentement, regardant non la perfection de la peau, mais la force tremblante dans les yeux d'Amara. Amara, dit-il doucement. Aujourd'hui, tu as fait taire la malédiction avec vérité, pas avec vanité. Il s'agenouilla à son tour. Si tu ne veux toujours pas de la couronne, je ne te forcerai pas. Mais sache que je ne suis pas amoureux de ta beauté. Je suis émerveillé par ton cœur. Un nouveau murmure naquit, différent cette fois. Elle a refusé une couronne pour sauver sa mère. Qui fait cela? C'est plus grand que la beauté. Pour la première fois, les mots qui entouraient Amara ne parlaient plus de son visage, mais de son choix, de son courage, de son amour. Elle répondit doucement, ma vie ne sera plus un spectacle. Si un jour je me tiens à tes côtés, ce sera parce qu'on connaîtra mon histoire, pas seulement ma peau. Le roi, qui était resté silencieux, parla enfin, la voix émue. Qu'il en soit ainsi. Une fille qui place la vie de sa mère au-dessus d'une couronne ne sera pas forcée d'en porter une. Si elle revient un jour, ce sera son choix. Et que ce village apprenne à honorer les sacrifices cachés derrière chaque visage admiré. Amara rentra chez elle sans prince, sans bijoux, sans chant à son nom. Quelques enfants la suivirent par habitude, puis s'arrêtèrent, il n'y avait plus de spectacle. Au bord du village, elle vit maman Shima debout devant la case, droite, forte, sans canne. Amara. Maman. Elles coururent l'une vers l'autre et s'enlacèrent comme deux naufragés enfin sauvés. Je l'ai senti, dit maman Shima, riant à travers ses larmes. La douleur est partie d'un coup. Je me sens jeune à nouveau. Amara recula, les yeux brillants. Alors tout valait la peine. Maman Shima demanda doucement, regrettes-tu? La couronne, le prince, la vie que tu aurais pu avoir. Amara regarda les yeux clairs de sa mère,
ses mains solides. Qu'ils gardent leur couronne, répondit-elle. Moi, j'ai déjà le seul titre qui compte, être ta fille. Dans chaque village, il y a cette fille qu'on appelle belle. Mais que se passe-t-il si chaque compliment blesse la femme qui lui a donné la vie? Si vous deviez choisir entre l'admiration du monde et l'amour véritable, que choisiriez-vous? Partagez votre réponse en commentaire, likez cette histoire si elle vous a touché, et abonnez-vous pour d'autres récits qui révèlent le prix caché derrière ce que le monde célèbre le plus.